イエスは十二弟子にこのように命じを得てから町々で教え、また述べ伝えるためにそこを立ち去られた。After Jesus had finished instructing his 12 disciples, he went on from there to teach and preach in the towns of Galilee. さて、ヨハネは獄中でキリストの御業について伝え聞き、自分の弟子たちを使わして、When John, who was in prison, heard about the deeds of the Messiah, he sent his disciples, イエスに言わせた。来たるべき方はあなたなのですか？それとも他に誰かを待つべきでしょうか？ to ask him, Are you the one who is to come? Or should we expect someone else? イエスは答えて言われた。言って、あなた方が見聞きしていることをヨハネに報告しなさい。Jesus replied, Go back and report to John what you hear and see. 盲人は見え、足苗は歩き、重い皮膚病にかかった人は清まり、耳しいは聞こえ、死人は生き返り、貧しい人々は福音を聞かされている。The blind receive sight, the lame walk. Those who have leprosy are cleansed. The deaf hear, the dead are raised, and the good news is proclaimed to the poor. 私につまずかない者は幸いである。Blessed is anyone who does not stumble on account of me. 彼らが帰ってしまうと、イエスはヨハネのことを群衆に語り始められた。あなた方は何を見に荒野に出てきたのか。風に揺らぐ足であるか。As John's disciples were leaving, Jesus began to speak to the crowd about John. What did you go out into the wilderness to see? A reed swayed by the wind? では何を見に出てきたのか。柔らかい着物をまとった人か。柔らかい着物をまとった人々なら王の家にいる。If not, what did you go out to see? A man dressed in fine clothes? No, those who wear fine clothes are in king's palaces. では何のために出てきたのか。預言者を見るためか。そうだ、あなた方に言うが、預言者以上のものである。Then what did you go out to see? A prophet? Yes, I tell you, and more than a prophet. 見よ、私は使いをあなたの先に使わし、あなたの前に道を整えさせるであろう。と書いてあるのはこの人のことである。This is the one about whom it is written. I will send my messenger ahead of you, who will prepare your way before you. あなた方によく言っておく。女の産んだ者の中でバプテスマのヨハネより大きい人物は起こらなかった。しかし天国で最も小さいものも彼よりは大きい。Truly, I tell you, among those born of women, there has not risen anyone greater than John the Baptist. Yet, whoever is least in the kingdom of heaven is greater than he. バプテスマのヨハネの時から今に至るまで天国は激しく襲われている。そして激しく襲う者たちがそれを奪い取っている。From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence, and violent people have been raiding it. すべての預言者と律法とが預言したのはヨハネの時までである。For all the prophets and the law prophesied until John. そしてもしあなた方が受け入れることを望めば、この人こそは来たるべきエリアなのである。And if you are willing to accept it, he is Elijah who was to come. 耳のある者は聞くがよい。Whoever has ears, let them hear. 今の時代を何に比べようか。それは子供たちが広場に座って他の子供たちに呼びかけ。To what can I compare this generation? They are like children sitting in the marketplaces and calling out to others. 私たちが笛を吹いたのにあなたたちは踊ってくれなかった。弔いの歌を歌ったのに胸を打ってくれなかったというのに似ている。We played the pipe for you and you did not dance. We sang a dirge and you did not mourn. なぜならヨハネが来て食べることも飲むこともしないと、あれは悪霊に疲れているのだと言い。
For John came neither eating nor drinking, and they say, He has a demon. また人の子が来て食べたり飲んだりしていると、見よ、あれは食を貪る者、大酒を飲む者、また酒税人、罪人の仲間だという。しかし、知恵の正しいことはその働きが証明する。The Son of Man came eating and drinking, and they say, Here is a glutton and a drunkard, a friend of tax collectors and sinners. But wisdom is proved right by her deeds. それからイエスは数々の力ある技がなされたのに、悔い改めることをしなかった町々を責め始められた。Then Jesus began to denounce the towns in which most of his miracles had been performed, because they did not repent. 災いだ、コラジンよ。災いだ、ベツサイダよ。お前たちのうちでなされた力ある技が、もしツロとシドンでなされたなら、彼らは当の昔に荒布をまとい、灰をかぶって悔い改めたであろう。Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. しかし、お前たちに言っておく。裁きの日には、ツロとシドンの方がお前たちよりも耐えやすいであろう。But I tell you, it will be more bearable for Tyre and Sidon on the day of judgment than for you. ああ、カペナウムよ。お前は天にまで上げられようとでも言うのか。黄泉にまで落とされるであろう。お前の中でなされた力ある技が、もしソドムでなされたなら、その町は今日までも残っていたであろう。And you, Capernaum, will you be lifted to the heavens? No, you will go down to Hades. For if the miracles that were performed in you had been performed in Sodom, it would have remained to this day. しかし、あなた方に言う。裁きの日には、ソドムの地の方が、お前よりは耐えやすいであろう。But I tell you that it will be more bearable for Sodom on the day of judgment than for you. その時イエスは声を上げて言われた。天地の主なる父よ、あなたを褒めたたえます。これらのことを知恵のある者や賢い者に隠して、幼子に表してくださいました。At that time Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned, and revealed them to little children. 父よ、これは誠に御心にかなったことでした。Yes, Father, for this is what you were pleased to do. すべてのことは父から私に任せられています。そして、子を知る者は父の他にはなく、父を知る者は子と父を表そうとして子が選んだ者との他に誰もありません。All things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him. すべて重荷を負って苦労している者は私のもとに来なさい。あなた方を休ませてあげよう。Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. 私は柔和で心のへりくだったものであるから、私のくびきを追って私に学びなさい。そうすればあなた方の魂に休みが与えられるであろう。Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. 私のくびきは追いやすく、私の荷は軽いからである。For my yoke is easy, and my burden is light.